Halo. Buat Komando Rasan, Komando Edi, buat Komando Sai. Baru bingung gadang sawangan. Buat Abang Pus yang punya peloncong. Bali Bismati, Kapajang Kali. Hati bingung bagalayangan. Kalau tadi manangis setiap hari. Buat pemuda rasa, pemuda Redi. Kalau hati bingung memang pada layangan. Hati bingung pada layangan. Tadi mana kita pada saya setiap hari. Pemuda Sai. Ya bunga mawar dari kayangan. Lala bunga lampai jatuh di tanah. Buat pemuda rasa. Pacar kenal memang tidak halangan. Belajar kenal tidak halangan. Ada yang punya. Buat Bapak Hajat keluarga. Walau gunung sinur pasirnya putih. Buat Abang Pus yang punya peloncong. Ada kuda airnya dalam. Halo. Abang hidup memang pada pusing. Bangun tidur kepala pusing. Abi begadang lagi semalam. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cenglong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Sohibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangan. Pada malam hari ini, kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Pendekar Ilmu Pancasona. Selamat menyaksikan dari awal hingga Arjun sebutannya baru keluar dari rumahnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Aduh, jago gede ambek. Apa lu kata? Nih dia yang ngomong nih. Siapa yang ngomong? Nih. Om Jadah tukang kromong guta ganti melulu. Semangat ngeromongnya. Emang. Siapa ini, Dok? Bang Sanip. Oh, Bang Sanip. Iya. Sanip orang mana lu? Cengklong. Iya. Jangan ngeliatin gua lo. Jadah lu. Rajin dia mah. Oh, dia rajin. Rajin. Dia bukannya adanya si Tamat. Hah? Adanya si Tamat. Sanip. Rajin, dia mah rajin. Oh, dia mah rajin. Bininya 10. Banyak amat lu. Lu ngapain lu gua keluar ngeliatin gua pelatat pelotot aja lu. Emang nih. Dikata gua pacar lo. Emang. Gua gamparin pindah agama. Waduh. Gamparin pindah agama. Wah, diam, jangan tong tang ngomong bang ngomong mulu lu. Emang dia nih. Gua bacok. Kata orang lagi pusing. Salah itu. Waduh. Ah. Siapa salah? Itu salah masukinnya. Oh, kolok gua. Iya. Gua lupa, Dok. Kenapa? Tuh, Una nih. Samperin dulu, Dok. Samperin dah. Salah masukin golok tuh. Iya, Bang Sanip nih. Bang Sanip. Ucapin dulu terima kasih, Dok. Bener, bener. Dari Bu Nani tuh. Berdua tuh. Apanya berdua lu? Belenang lu. Tadi nyampe mana gua, Dok? Oh, sampai itu. Sampai golok gua. Iya. Gua lupa, Dok. Oh, lupa. Golok gua kalau belum gua sebut namanya nggak bakal mau masuk nih golok. Oh, jadi punya nama juga. Ada ya? Namanya, Dok, golok gua. Siapa tuh? Ini golok gua kasih nama si Jablay, Dok. Waduh. Jablay, Dok. Iya, kalau sama tukang kromong kalau begitu. Kalau sama tukang kromong? Iya. Emang tukang kromong apaan? Germo dia. Ay. Gua sebut dulu, Dok. Iya, iya. Jablay, masuk ya. Waduh, benar. Masuk. Sebut namanya masuk itu. Masuk kalau gua Iya. sebut namanya. Pusing, Dok, ini hari pikiran gua. Bang, habis terima duit pusing. Tuh, dari Bang Yusuf, Dok. Oh. Samperin dulu kawan. Iya. Buat beli obat pusing. Iya. Iya. Ucapin kawan banyak, saudara banyak, Dok. Bener. Dikit lagi juga pada nganterin, Dok. Nganterin duit lagi. Nganterin bensin sama keretaan mau dibakar. Iya loh. Udah pasti nganterin duit pakai nanya lagi. Emang nih gara-gara ini juga. Pusing kepala gua malam ini, Dok. Pusing kenapa? Mikirin calon mertua gua. Oh, punya calon mertua. Tuh, Bapak Mali, Dok. Tuh. Samperin dulu, Dok. Bener. Gara-gara calon mertua tuh. Bener. Waduh. Bener. Gara-gara calon mertua gua. Pusing tuh. Pusing. Buat calon mertua tuh. Buat calon mertua apa lu? Itu. Iya. Pusing pala gua sama calon mertua gua, Dok. Lah pusing kenapa emang? Setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin bagaimana? Pulang kondangan ngomongin gua. Tahu Iya. calon mertua gua yang orang Jawa lu. Oh, tukang bakso ya? Pala lu tukang bakso. Itu orang Jawa biasa tukang bakso. Si Sukma ono mah mau Oh. dilemparin bakso sama si Sukma lu. Ini orang kelor ya. Beda lagi ini mah. Oh, Setiap pulang kondangan ngomongin gua terus, Dok. Ngomongin apa emang? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Nyong ora sudi Aduh. punya mantu wong perempuan. Wani wani mon. Wani wani mon. Aduh. Aduh. Lancar juga ya. Si Yasin dikata gua cokek kali mah. Ya, ini Ar. Ingetan si Arjun. Belum samper pandai kawan mukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawan. Paman Kobayana aja itu. Limat kali ini. Nggak mau ngomong sih. Wah. Salah sasaran. Ngeliatin gua lo. Bisa ngomong juga. Siapa nih tukang kesot? Tukang kesot. Tuh. Tukang tekyang kali. Iya, tekyang. Iya. Dia mah orang sono, orang Kamal. Tekyang. Iya. Kira. Matanya bagus belok nih anak. Iya. Turunan India. Dia sering nangkep ikan mata belok. Iya. Temennya ikan sapu-sapu kalau. Oh iya tuh, kawan Iya. Dok. Iya benar. Iqmal. Iqmal. Kutuber. Kutuber. Itu yang streaming lab stream apa itulah? Nggak ngerti. Kutuber. Iya, kutuber dah. Samperin. Samperin. Ngeliatin gua lu. Waduh, asik juga. Iya. Rokok bener. Isep. Iqmal dok ngasih rokok, ini rokok enak dok, isep lagi. Isep lagi aja. Belum, masih Oh, iya, dipegang, belum, korek. Ini rokok enak dok. Wih, rokok baru dok. Iya. Rokok apa? Rokok yang ada kapasnya, sekarang udah masuk bea cukai. Iya. Rokok depannya on. Oh, depannya on. Baru ini rokok ini enak nih. Belakangnya apa? On. Depannya ini, belakangnya on. Bool. Rokok apa? Iya, rokok baru dok. Depannya? On. Belakangnya? Bool. Bener itu. Emang itu mah di belakang emang. Iya, tahu lu dok. Iya. Nih dia mah suka nih. Lu doyan? Ini tukang keset yang rokok ada kapasnya. Oh, dia mah suka. Suka. Rokok yang ada kapasnya. Waduh, Eh, paling tahu, hobi tahu. dia mah. Doyan lu rokok yang ada kapasnya? Kagak. Ih, kan lu nyewotin. Doyan dia mau belaga aja. Katanya kagak dok. Doyan dia mau belaga. Doyan bener. Bener. Belaga kalau gitu. Nih paling doyan dia. Paling doyan yang ini nih. Iya. Oh iya demah. Apa juga diisep demah. Si sana. Kalau lu doyan rokok yang ada kapasnya, besok datang ke rumah gua. Tuh, bener. Banyak. Banyak tuh. No, pocong lu isep kali jadi kuntilanak. Oh, kok jangan ada kapasnya. Mau lu? Nih. Orang mau nganterin ditiup. Iqmal ngasih duit dok sama rokok. Iya. Mereknya rokoknya jelek, bool. Terus saya teh goceng. Alhamdulillah. 5.000 dok, alhamdulillah. Iya. Iya. Iya, katanya mesennya rajin dok. Tenang. Asal ngasih duit nih buat bayar senenan. Iya. Apa senenan? Emang ngilokan gua. Kumis kayak peteng bayar senenan. Tuh, Bang Usup. Oh, benar. Iya. PKLB. Iya. Aduh, kumpulin aja. Cari buat yayasan-yayasan udah. Orang setorannya 162. Atau baru dapat duitnya 15.000. Nah, Atau iya. masih banyak kurangnya dong. Iya. Atau pengen dikepung-kepung bini gua sekolah besok. Oh. Mana dia? Iya. Banyak kawan. Tuh, aduh Tuh. cucu dong. Iya. Ada. Yang kemarin disunatin, tong maaf Bener, ya belum iya. aduh, belum mersen Aduh. lagi. Atau masa terbalik? Iya. Cucu yang mersen engkong. Biasanya begitu emang. Tong. Iya. Mana? Tuh, ini bener on tuh. On ball. Nggak kelihatan kita. Asli kalau ini on ball. Coba ngelihat. Udah diam aja lu, Bang. Iya. Tadi, waduh, saudara mau banyak di mari, Dok. Iya. Iya. Tadi pembeli kemana itu mau gue? Eni ya. No, Jaro Amit no. Jaro Amit mana Ya, dia? Tuh. Banyak, Dok. Apalagi ini yang pesta mama gua, Dok. Bener. Mama Miang. Iya. Sama encek gua tuh. Encek Amnah. Bener. Oh, orang bijak, Dok. Iya. Gua sebelum jadi jawara, ikut dia dulu gupak di sawah. Waduh. Iya. Ngedorong-dorong traktor. Aduh. Ya mama ya. Iya. Ih, mama kemana itu mama? Iya. Mama Miang. Bener. Iya, sebelum gua jadi jawara. Waduh. Nyampur bergaul, Dok. Iya. Setelah gua gupak di sawah, awak gua pada gatel, gua nyampur sama Bos Edi. Kirain nyampur tai kebo. Gitu. Kan ke situ sih. Kan awak pada gatel. Nyampur gua sama Bos Edi. Iya. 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 Mendingan dah. Benar. Iya, nggak gatel lagi. Iya. Iya, Mama Miang kemana itu lama amat. Mama, Si Amna. Ai, atau nggak kesetoran besok ini. Iya. Yang namanya Mat Ceplek, Dok. Lo tau sendiri. Anak dari Cengkareng. Betul. Oh, kayaknya loreng. Benar. Iya. Gua sikut di bawah, udah pasti lu nyangkut di reng. Aduh, Iya, ntar lagi nih mama gua. Langsung nganterin nasi goreng. Tuh wadokan lu. Cucu juga, Dok. Benar. Berkah banyak cucu mah. Paranin. Cucu juga, Dok. Andi itu ponakan. Iya. Masih banyak kurangnya ini, 260. Tenang aja, tenang. Iya, baru dapat 35.000 sih. Tuh, saudara pembeli. Iya, yang dari Kedaung. Tuh. Kumpulin ayah. Kumpulin ayah. Iya, tinggal nungguin mama kita ini. Tenang aja. Iya, mana ya Bos Edi? Udah kedengeran kok. Udah kedengeran, ntar lagi gua nganterin. Udah pasti, Dok, mama gua, mama Miang nyiapin gua. Bener. Bo. Nyiapin duit. Bensin sama kereta. Emang gua maling ayam. Mat Ceple asli anak dari Cengkareng, Jawara, tukang sabung ayam. Jawara, Dok. Bener. Gaul. Gaul. Bo. Siapa kawan yang gak kenal sama gua di sabungan ayam? Bener. Pertama kawan gua si Arjun biar kecil. Anak dari kampung belakang. Aduh. Belum kawan gua yang namanya Mat Flair. Mat apa? Mat apa tadi itu gua lupa. Tadi Mat itu. Flair. Per, gaper. Oh. Gua keserimpet dong kalau ngomong itu jadinya ke situ Mat Flair, gaper. Iya. Iya. Anak Robokor. Benar. Oh, Jawara juga. Tukang saung ayam. Cuma gua nginduk, Dok. Iya. Nginduk sama orang tua gua, boleh dikatakan walaupun kawan sejalan dia tuaan. Siapa? Orang tua Bapak Kilap. Oh. Iya, tukang ngadu ayam juga saung di mana ada saung ayam udah pasti gua tuh berempat. Benar. Cuma gua nginduk sama dia, apa kata dia? Benar. Gua taluk sama dia, Dok. Iya. Gua, apa kata dia hitam, hitam gue ikut hitam. Benar. Apa kata dia putih, gue ikut putih. Benar. Sebab gua takut tahu jejernya dia siapa orangnya. Iya. Benar. Itu. Ini begini, Dok. Iya. Sebelum kawan nih pada sampai, dan gua juga mau nyamper kawan nih yang ada di Rawa Bokor, Mat Gaper namanya. Gua mau uji pendapat, Dok. Gedor bumi lempar ke pelan bagaimana mesti. Cukup, Dok. Sekedar buka langkah. Ini hari tunggu dah kawan. Kayaknya si Arjun mau datang mau ngadu ayam nih, mau ngajak saung. Baik, tunggu kawan nih. Sampai nih di rumah si Ceple. Ceple, keluar lu. Ngapain lu? Oh, lagi makan pecel ayam. Pecel lele. Habis makan pecel apa lu? Enak tuh. Ada pecel curut lu PA. Ya. Rek. Gua. Air gua lu minum. Apa ngeliatin gua lu? Atuh masa lu marah-marahnya ke sono? Apaan lu? Ngapain ngelepakin pala gua lu? Lu PA. Lu PA. Ai gua diomelin sama tua bangka. Lah iya semua tua bangka mau ngomelin anak kecil. Orang anak kecilnya bengal. Nah, gua ngomelin dia no. Siapa? Si Tamat, si Acip. Lu. Lu. Kamu nanya. Kayak bencong ini lu BRI lu. Sini nih. Lu di situ rumah gua kan ini. Mana rumah? Itu. Orang kerelenong dibilang rumah. Ini ceritanya PA. Nih lu di mari. Dulu. Nih mari. Lalu rumah gua lu godok. Mari. Lalu marah-marah sama gua lu. Dulu. Buset, kumis gua kayak peteng dijitak. Ngomong. Apaan lu? Ngapain ngototin gua lu? Serem jadah lu. Kampret. Jangan nangis lu. Gak bagus, nangis lu. Dia ketawa. Nangis, PA. Gua bukan nangis diomelin sama lu, Jun. Kenapa lu? Gua diomelin sama lu memang udah hal biasa. Terus? Tapi kaki gua kenapa nih? Ya! Ya Allah. Atuh kaki lu ngapain di situ? Lah kaki lu kan kaki lu punya mata, Jon, 2 biji. Mata kaki. Iya, mata kaki sama punya mata. Iya juga bener apa kata lu dah. Ini ngomong-ngomong lu mau ngapain? Hah? Datang ke rumah gua. Gua? Lu rumah gua jangan digedor-gedor lu. Udah lumayan segini juga gua punya batu sepotong rumah. Alah, ngebangun rumah batu boleh nyolongin lu. Eh? Dadah. Lu orang sini nggak denger pada tahu lu. Batu orang lagi. Ntar batu selikon orang di sini pada hilang, gua disalahin. Atau emang lu yang ngambilin? Woi, gua bikin rumah ini nih. Lu apa taunya? Apa emang? Bini gua sekolah. Bagaimana bini sekolah? Lah kalau nggak cair nggak beli batu. Apaan yang nggak cair? Tahu. Itu milok bini lu udah gede pakai sekolah segala. Lah, zaman sekarang mah iya Jun. Lagi kecil nggak pada sekolah, cucu udah pada beroyotan dia pada sekolah. Sekolah apaan lu? Orang sini mah kagak Jun ya Bu ya. Lo kagak no di kampung saya. Kampung apa namanya? Kampung Ciruk. Kampung mana Kampung Ciruk? Ciruk, masa lu nggak tahu? Belah mana? Ciruk nyuci jeruk. Orang sono mah rata-rata Jun. Kalau tiap pagi apalagi Jun namanya Pomina. Empo apa? Pomina. Pomina. Asalnya po nyamper ke bini gua. Ya. Sekolah yuk atau gua kadang-kadang sekolah kentut. Masa kadang-kadang sekolah? Iya, kadang-kadang sekolah. Udah lah. Lu ngomong-ngomong ngapain nih? Ini begini, Plek. Iya. Gua datang ke rumah tangga lo, gua mau nyamper lo. Tumben lo. Iya, buat no nyamper kawan kita satu lagi. Lu ngomong-ngomong masih bener sama bini lo? Ya, masih bener gua mah. Masih? Atuh masih. Masih awet? Masih awet. Hebat, Jun. Emang kenapa lu? Lah kan gua baru tahu sama bini lu. Lah kemarin ini gua lagi hari Jumat kan nyamper lu. Oh, lu hari Jumat nyamper gua? Lah iya lu beneran lagi nggak ada di rumah, ke belakang. Terus? Ada bini lu. Oh, bini gua ada? Lah iya. Gua assalamualaikum. Iya, iya. Lah kan gua belum tahu, belum kenal sama bini lu. Iya, belum gua kenalin. Iya. Assalamualaikum, Po. Waalaikumsalam. Gua ya, bingung. Masa bini gua jawabnya begitu lu? Lah kata gua ini orang cakep-cakep ngomongnya kayak begitu. Lu salah dengar. Ih, orang datak banget gua dengernya. Coba ulangin. Assalamualaikum. Kata lu tuh. Kata gua. Bini gua nyautin. Bini lu nyautin. Waalaikumsalam. Bener, Dok. Cakep bininya. Iya. Wih, hebat, Dok. Barang gua tegasin, Dok. Ya. Rupanya bibirnya retak. Emang bini gua genteng. Ilok retak. Itu kenapa, Jun, bini lu bibirnya retak? Kata bini gua genteng. Lah kalau misal kata rapot mah kayak orang sini bagus-bagus. Nyautinnya bener, Waalaikumsalam. Tuh. Lah bini rumah bibirnya retak. Waalaikumsalam. Orang yang belum mari uget, yang belum mari nggak nyambung. Waalaikumsalam. Terus lu mau ngapain lagi? Lah gua tanya. Karena gua udah tahu bini lu ngomongnya kayak gitu. Ya terus? Pok, si Arjun kemana, Pok? Arjun ada di belakang. Uset jelek amat bini gua. Di belakang katanya lagi ngempatin telur bebek. Ngomong apa lu? Ngomong malu-maluin gua lu. Sini lu. Makanya jangan marah-marah dulu, lu dengerin. Lah tadi gua dengerin ngomong apaan begitu lu? Bukan ngomong jorok. Ngempatin apa? Gua tanya, Dok. Iya. Pok, Arjun kemana? Di belakang. Ngempatin telur bebek. Lora apa? Bebek. Aduh. Atau pelan-pelan, ya. Atau nggak beletuk beneran ini. Atau lu ngomong begitu? Kan bini lu mah nggak waras. Apanya yang nggak waras lu? Bibirnya retak. Udah gua bilang bibirnya nggak retak, nggak nyambung. Yang belah mari uget, yang belah mari ngemblek. Terus? Bebek. Kalau kata orang bener nih, orang mari nih, yang cakep-cakep tuh, yang rata-rata. Iya. Lagi ngempanin telur apa? Ngempanin bebek. Oh iya, kalau Tuh. dia? Ngempanin bebek. Gua gamparin sama gua. Marah mulu. Ngempanin apa? Bebek, udah doa. Udah Dodo. Yes, si Dodo lagi. Terus gua tanya. Ya udah, emang gua udah tahu bini lu kayak gitu. Terus? Gua tanya. Pok, udah lama nikah sama Arjun? Hampir 18 tahun. 18 tahun katanya. Ya, benar. Bener kan? Benar. Punya anak berapa, Pok? Dua. Dua. Buset jelek jasa. Celangkapnya gede. Dua. Terus? Iya. Kata dia laki atu perempuan atu. Iya, benar kan laki atu perempuan atu? Betul. Yang lelaki baru kelas 6 lulus. Iya, besok lumayan lulus gitu ya. Iya, yang perempuan sampian. Iya, baru 2 tahun umurnya. Baru bisa ngentot. Dadah, gua mau ngikutin sialan lu. Waduh. Ngomong yang bener lu. Baru bisa apa? Baru bisa ngentot. Woi. Lu tadi ngomong gak bener. Hah? Lu bukannya jorok ini Jun, nyata fakta. Tapi lu ngapain ngomong begitu? Kalau kata orang bener, lu punya anak 2, yang satu lulus kelas 6 yang lelaki. Iya. Yang perempuan sapian umur 2 tahun. Iya. Kalau kata dia mah bisa ngesot. Terus kenapa lu ngomong berhubung begitu? Bini lu nggak nyambung, jadi bisa ngentot. Karena bibirnya nggak nyambung. Karena nggak nyambung bisa ngentot. Waduh. Udah jangan ngomongin bini gua. Udah emang bini kayak gitu gua lumayan Jun bisa nah, iya. Bawa rezeki lelaki iya dok. Wisit begitu. Anak iya ngadu ayam aja nggak pernah kalah. Anak yang bontot tuh. Anak yang bontot. Baru bisa apa? Ngentot. Udah dok. Lu lagi. Ayo dah kita ke rumah. Dulu. Ini ngomong-ngomong Jun. Iya. Yang namanya kita kan nginduk sama Bang Kilap. Sama Bang Kilap. Hah? Iya. Apa kata dia? Apa kata dia? Kita menurut aja. Kita tunduk sama dia walaupun kita jawara. Sebab dia mah atasan kita. Atasan kita. Kita nginduk makan apanya di dia. Betul. Bahkan anaknya aja gua tahu kecilnya. Iya benar. Kita samper dah kawan kita. Si Gaper dah. Robokor. Iya di Robokor. Jalan duluanan. Ayo dah. Nanti gue iring. Baik, nih. Berangkat ke Robokor, tengok pandai kawan Mat Gaper namanya. Berangkat. Gua digerebek. Dikira dia mah gua maling jemuran kali. Hampir mah gua kejirat tambang. Jangan pada lurak lirik. Gua tajongin satu persatu sampai ke warung gantung. Waduh. Kemudian jarum Marsan dia. Belum kenal gua. Si Gaper, anak Rawabokor Citra 7. Lu tahu Citra 7? Tahu. Lebah mana? Tahu. Ya lebah mana? Tahu. Lu tahu apa kagak tahu? Tahu. Gua gamparin lu. Datang kali. Tuh. Siapa itu? Si Subur bukan itu? Punya ilmu gua do, bisa ngilang. Waduh, sakti bener. Sakti. Bisa ngilang. Bisa ngilang. Ngilangnya kalau lagi bagaimana tuh? Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Jawara. Bener. Ngadu ayam, main koprok, main kartu nggak pernah menang. Kalah terus. Kalah terus. Sekalinya menang gua diciduk. Dibawa gua ke sono ke Salemba. Salemba. Iya. Lu mau tahu kali Salemba? Tahu. Ya sono deket Jakarta Melar. Salemba sih di situ. Di mana? Deket Kelor. Kemana nyambungnya ke Kelor? Jakarta Melar sih ke Kelor. Cuma hidup gua sebatang kara, Dok. Bapak kagak, maka wajar lah. Ke bini-bini kagak, rem jadah kali mah. Mudah-mudahan. Apa? Mudah-mudahan apa? Hah? Itu bapak kagak, emak kagak, bini enggak. Ini pada siapa ini? Iya. Bapak nggak ada. Iya. Udah nggak ada. Mau udah nggak ada. Bini nggak ada. Nggak ada. Ya mudah-mudahan. Emang kalau ada mau ngapain? Mau dianjangin? Mudah-mudahan selamat. Alhamdulillahirabbil Dapat gantinya lagi. Kehidupan gua sekarang menyendiri. Waduh, menyendiri. Nyuci baju sendiri. Nyuci baju sendiri. Makan sendiri. Makan sendiri. Ketidur-tidur sendiri. Kayak angka 1 aja. Kayak angka 1 dong. Caca Handika. Caca Handika. Tidur sendiri gua. Tidur sendiri. Bangun? Kalau bangun mah berdua. Iya. Kan tidur sendiri bangun berdua. Iya. Berdua sama siapa? Berduanya? Iya. Ini tang tolang nangka. Oh. Gila, gila. Dadah kali mah. Hampir gua ngelenggak. Kawinan bapak. Aduh. Poe Selasa. Asik. Sabeja-beja. Waduh. Angka 1. Angka 1. Bangun berdua. Legit amat kalau begini. Jadi betah gua dok. Soal itu mau tanya nih sama tukang keromong. Iya. Kira-kira si Yasin nasi goreng campur doyan nggak dok? Tukang keromong. Tukang keromong kenapa? Angka 1 juga. Angka 1. Tidur sendiri. Tidur sendiri. Bangun sendiri juga. Iya, cuma dia mau udah tanpa daksa, nggak berfungsi. Pengennya sama tetangga gua unjukin palanya gepeng, kagak mau. Malam-malam menelpon gua. Kata gua mau ngasih duit. Jadi sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan toke. Apa artinya tuh? Tuh, mandor Narmat. Oh iya, mandor Narmat. Iya, Bang. Dor. Siap. Dari kayu besar, Dim. Lu nyiksa gua, Dor. Dia Jangan apa lagi ngebantuin itu. Ya, sepersenan. Kata dia gak apa? Iya. DP. Iya. DP sepeda listrik katanya gitu. Oh. Iya. Waduh. Lagi begini, Mado. Iya. Iya. Jangan lagi besar, kecil juga kita ucapkan terima kasih. Terima kasih. Rezeki. Iya, benar. Iya. Semoga panjang umur. Amin. Iya, sukses selalu sekeluarga. Bukan begitu? Amin. Si Acip si Molohok aja yang lihat gua orang jahat. Amin. Dua duren dimakan toke. Apa artinya tuh? Duda keren kantongnya boke. Ya. Ntar dianterin. Kalau tukang gendang mah duren sawit, Dok. Apa artinya lagi? Duda keren banyak duit. Oh. Bang Yasin. Yasin tukang Oh. gendang. Mainnya juga sekarang mah di pala mobil, Dok. Duda dia mah. Di pala mobil sekarang mah mainnya. Iya. Kemarin gua lihat. Iya. Kata gua mah kucing lagi makan tulang ikan was-was-was. Kenapa? Nggak taunya sama dia sama tukang keset itu. Tahu berempat sama siapa kali. Curiga nih. Mau kencing gua pakai gak jadi rem jada. Gua kalau tahu dia mah gua kencingin sama gua. Mana jagung bakar gua udah nonton. Tukang gendang sama tukang keset. Iya berdua nguntang. Di pala mobil. Idi. Dia bawa minyak nggak? Apa minyak apa? Sial dangkalan itu. Gua sampai malu hati ngelihatnya. Curiga. Kalau tukang gampang mah beli duren pakai sendal jepit. Bawa bini pulangnya ke Cibinong, ke Jalan Trisakti. Duda keren matanya sipit Bang Joni, pimpinan Lenong Anita Nagasakti. Ada kali dua mangkok mah. Wong Tegal kunir. Wong Tegal. Wis mangan durung. Durung. Mangannya karo apa? Karo beling. Karo beling. Wis mangan berak botol. Ari mangono karo iwak gesek karaoke gitu. Beda sama tukang suling mah. Pan gua lu. Ya orang lu temennya. Kenapa emang? Duren dimakan katak. Artinya? Udah keren palanya botak. Awas lah. Apa? Bayaran lu udah sama gua. Bayaran gua? Iya. Emang udah lu kan? Dari sore. Digunting lagi aja dah bayaran gua. Plak ukurannya. Emang sekongkol sama tukang promong tuh sial dangkalan. Seorang jawara tukang jalan di bagian perepedan sampai jalan sahabat, siapa yang gak kenal sama si Kaper? Bukan begitu, Dok? Benar. Namanya udah beken, Dok. Benar. Dari Sabang sampai Merauke. Anak abang? Digigit toke. Berkawan gua. Si Ceple sama si Arjun. Dari merah-merah kawan gue. Kalau laksana kabel nggak pernah konslet. Iya. Sebab yang tadi dia bicara, yang gua denger, dia masih di bawah naungan Bang Kilap. Termasuk gua juga dong. Iya. Ah, baik. Kalau cerita bukan wayang kulit. Diomong juga bukan gambang kromo. Belum tunggu kawan sampai. Latih pendapat apa jadinya. Keluar. Siapa lu? Kawan. Siapa? Si Arjun. Tanggung, gua lagi ngitung. Ngitung duit. Habis ngitung apa lu? Keluar lu. Tunggu. Gua mau terbang. Lama amat nih anak. Teman kita stroke, Jun. Geblak. Waduh, ular bulu jatuh. Lu bagaimana, Jun? Atau ketahuan gua gantengnya? Atau kumis gua bisa lu copotin? Pasang dah. Kumis aja lu kepala lu. Ayo, Jun. Lah ini kayaknya nggak enak rasaan lu. Kayak banteng aja itu. Jun. Ini bagaimana lu makain? Itu benar. Atau masa ngejungat begini? Ayo lu. Atau waduh asin PA. Atau masa dong dipakai dimasukin kemari? Bener itu. Atau asin lah. Punya gua ini nggak apa-apa enak. Gantian dah lu. Gua ketahuan gantengnya, gua kan kayak Al. Oh, Aldebaran. Al, Al Kayali. Al. Al dia mah kayak Al dia mah. Aluminium. Gua sampai suaranya kegencet suara. Wah, ini anak jangan-jangan waduh, di dalam lagi ngapain? Cepi. Atau suaranya kecil, Dok. Per. Gua kawan lu sampai Oh, yang dari Cengkareng. itu. Ayam geprek ya. Nih, ayam chicken sekalian. Buset, ayam geprek. Maceplek. Coba gua tempo. Buset ditempok. Longok, PA. Lalu Ada orangnya ya. kayak kuya palanya doang nongol. Kayak kuyang. Emang kalau pakong masih ada gua tembak kuya 27. Iya, men. Woi. Maju berani mah. Saya bang, Jempol kaki lu masih ada itu. utuh. Gua suruh nyundul golok, emang gua Messi. Masukin bang, Tuaan. Ada. Salah, Salah gua masuk. salah. Kalau itu dipasukin ntar bini lu gupaknya di mana? Tumben. Ceplek, Iya. Arjun. Ya. Tumben lu ada di rumah. Tadi, Iya. Tadi sih gua panggil abang. Berhubung kawin sama ipar gua. Ipar gua kan mudaan, gua tuaan. Jadi gua panggil lu aja udah. Pantesan kuping gua ngegeter aja. Oh, rupanya lu datang berdua. Ini begini Per. Ya, coba. Makanya gua datang ke rumah lu nih. Iya, kenapa coba? Sama si Arjun. Mm-mm. Lu tahu kan? Iya. Yang namanya kita orang sifat jawara, Oh, tukang ngadu ayam. iya, Di mana ada saung ayam udah pasti kita sampai. iya. Hah? Kenapa terus? Makanya gua datang sama lu. Oh, Ini kabar-kabarnya. Besok dia hari Rabu, kita bakal ngadu ayam lagi. Nah. Tuh di belakang. Iya. Rabu malam Kemis. Seberapa gini, John? Sebelum si Cepleng ngebentangin, gua mau ngebentangin. Iya. Berhubung kita sama kawan, kita sehidup semati. Ya, sehidup semati. Betul. Iya. Lu nggak punya bini? Si Cepleng nggak punya bini? Terus, betul juga lo. Iya, lu nggak punya bini kan? Lah, iya di sini mah. Iya. Iya, iya emang bener nggak? Iya, Iya. sama sama gua. Sama sama lu. Iya. Lu, bini lu kemana? Iya, kalau di sini nggak ada. Iya. Kalau dibuat subuh mah ada. Itu. Mm. Bener. Ya. Jadi maksud lu gimana? Jadi tujuannya Lu juga lah serang gua Arab-Arab. Yang tadi bilang si Ceplek, kita seorang ngadu ayam. Itu. Di mana kampung, di mana pelosok, di mana perapatan kita tersebut kita seorang jawara. Jawara. Ya, boleh dikatakan kita terkenal anak preman. Kepanjangan itu mah. Jangan panjang-panjang. Ini malam apa, Plek? Ini kalau nggak salah malam Senin. Malam Senin. Arjun berikut Ceplek. Iya. Lu jangan lama di tempat gua. Gua bukannya kagak bisa nyediain air ataupun kopi. Iya. Ya kan? Sebab di mana-mana juga bini lagi pada sibuk semua. Itu. Bukan begitu? Betul. Kita berangkat ke Bang Kilap, kita samper. Justru gua samper lu juga kita bakal nyamper Bang Kilap. Nah. Gua kan udah ada lihat-lihatan nih Bang Kilap ayamnya bagus. Nah. Apa salahnya ntar kita ikut dia di hari Rebo malam Kemis. Mau tidak mau Nah. Bang Kilap kita ajak ke kebun 200. Nah, kita itu. cabung ayam. Bukan Kita begitu, Jun? Kapan waktu kita berangkat? Sekarang jangan lama-lama. Jun, kita berangkat dah. Le, ayo lo jalan. Iya. Ah, baik berikut kawan. Samper saya tengok Bang Kilap apa kabar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Purobaya. Dari kecil hingga dewasa saya dititip sama orang tua saya. Selama masih kecil saya pula melanjutkan anugerah atau amanat dari orang tua, belajar ilmu luar maupun ilmu dalam. Tetap saya akan bersyukur dan berwibawa kepada orang tua, walaupun orang tua saya adalah bersifat juara. Tapi beliau sudah yakin dan percaya kalau saat ini saya adalah dititipkan di suatu pesantren. 3 bulan lamanya saya tidak pernah dilihat, tidak pernah dijenguk. Itulah yang menjadi beban pikiran saya selama ini. Baik, karena ada rasa kangen kepada saya punya orang tua dan keluarga saya. 3 bulan lamanya tidak menjenguk saya. Ada apa di balik ini semua? Itulah yang menjadi beban pikiran saya selama ini. Apa Bang? Oh, buat saya ongkos Bang. Terima kasih Bang. Alhamdulillah Bang. Memang ini adalah satu anugerah. Walaupun saya dari Bogor mau niat pulang, temuin saya punya orang tua, Bapak Kilap. Alhamdulillah ada yang ngasih rezeki Bang. Diambil Bang ya? Ambil. Kita ucapkan terima kasih, Iya, syukur iya. Alhamdulillah. Walaupun besar dan kecilnya. Iya. Buat persiapan kita di perjalanan Bang ya. Ambil. Iya, baik. Ini hari saya nggak boleh lama. Karena rasa kangen saya kepada orang tua, walaupun orang tua saya yang perempuan sudah meninggal, dan setelah menikah lagi saya nggak tahu sebab dan musababnya. Dan itulah rasa kangen saya kepada orang tua. Izin dan pamit saya pada guru ini hari, baik nggak ada lama, nggak ada bukan ini hari berangkat, saya kangen kepada orang tua, berangkat menuju rumahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, si Gambar. Ayam gua namanya si Gambar. Waduh, jarang ada itu. Udah 3 kali menang. Oh Iya. Yang keempatnya matanya kena. Ya. Sebelah lagi. Waduh. Tapi waduh, bener-bener masih awet aja. Si Kilap jago. Bener. Anak bodeman bentek. Waduh. Sekarang kawin di Kelapa Dua. Waduh. Yang tua ninggal. Iya. Mati yang tua. Yang tua mati. Sakit apa? Sakitnya kena flu babi. Ketahuan lagi sakit deketin ke kandang babi. Jadi kena flu babi. Kena flu babi, kelengkengan mati dibawa ke rumah sakit. Yang namanya siapa itu? Namanya? Iya. Siam-Siah. Oh, iya. Oh iya. Cakep itu anak mana utangnya banyak. Waduh. Tadinya tinggal di Budiman Bentek. Iya. Walungan ya? Iya di Walungan. Oh, bener. Sakit dibawa ke rumah sakit mana? Ya gua bawa ke rumah sakit. Iya. Barang diperiksa di leher napasnya udah nggak ada. Iya. Gua bawa pulang. Terus? Gua cemplungin di kali. Biar dimakan ikan sapu-sapu sekalian. Bener. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Oh punya anak ya. Laki perempuan? Perempuan, dua anak gua. Oh, yang satu laki, yang satu perempuan. Yang satu laki lagi pesantren. Oh, abangnya tuh. Abangnya si Probaya namanya. Iya. Yang satu perempuan. Yang satu perempuan. Udah gede tuh perempuan. 17 tanggal 2 besok. Waduh, sedang itu mah. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Ih, negara kincir angin di mana? Lu mana tahu lo? Iya, iya. Kena grek aja keder. Iya, beberapa kali nanya. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak, dagang es. Ya. Bang Cendol kali. Waduh. Namanya siapa ngomong-ngomong itu? Anak gua. Iya. Waktu lahir mau 9 bulan ya. Iya. Itu dia lahirnya hari Selasa. Oh. Iya, hari Selasa. Putusannya hari Rebo. Hari Rebo. Gunting rambutnya hari Jumat. Hari Jumat tidak namain. Jadi gua namain si Sarboa. Sarboa. Waduh. Cakep kemarin ada yang lancong bawa sepeda, gue injak-injak. Waduh. Gua beranian tuh orang. Anak jagoan ngelancong bawa sepeda. Iya. Waduh. Nong, Sarboa. Siapa itu yang ngelancongin? Waduh benar Sarboa. Udah jangan nangis, malunya udah mati. Emang. Ntar bapak kawin lagi sama orang beduyut tuh. Tenang aja. Waduh. Emang bapak masih laku? Ya, bapak mana kayak emas 24 karat. Bener, Neng. Ih. Kemarin bapak ada yang mau kan, bapak masih sayang sama anak tuh. Yang satu di pesantren, yang satu lu malu kan udah modar. Iya, bapak mau tukang kawin. Kawin melulu bapak mau. Atuh lelaki kalau nggak ada perempuan bagaimana kumaha? Terus senang kapan dikawinin, Mbak? Loh, belum. Belum cukup umur. Belum, emang. Baru 16 2 bulan. 16 2 bulan, Mbak. 17 kurang. Iya, 16 2 bulan. Iya. Nggak bisa dah lu menghitungnya, ada bego. Udah jangan nangis. Udah masak belum lo? Ya, masak apaan, Mbak? Anak diajak ke rumah emak kolotnya nggak mau. Kenapa? Ikut ke bini gua yang muda nggak mau. Maunya di rumah aja. Apa itu? Tahu main lato-lato mulu. Emang dia mah sukanya main itu lato-lato. Pak, kita udah nggak punya beras, Bapak. Nah kemarin sembako dari Luranjat mana? Kan karcisnya Bapak jual lagi. Nah. Emang gua jual dulu. Nah, ketahuan. Gua dibagi 2 karcis. Iya. Yang satu gua kasih anak gua. Iya. Yang satu gua kantongin. Buat apa itu? Gua jual sama tukang mie cepet malah aku. Jadi udah gak ada beras? Nggak ada, Bapak. Udah batu lu godok. Ilong kok makanin batu. Udah batu gua taruh di serai, taruh di kunyit, kuyupin aja kok aja. Anak tolol. Keton batu digodok. Udah kenapa lu? Kenapa? Bapak. Anak masuk merengut, keluar merengut. Kalau ada yang dipengenin ngomong. Bapak. Bapak. Tuh kata dia mau gua torek kali anak. Kenapa bapak-bapak aja lo? Pengen jadi biduan, Pak. Nah, bener ini. Biduan. Sawerannya banyak. Bapak juara dong. Jeleknya udah bukan satu kampung, seluruh kampung udah jelek nama bapak. Tuh, kenapa emang? Sekarang lu mau jadi biduan? Iya, Pak. Ih, najis. Emang kenapa? Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Di sawernya banyak duitnya. Apaan duit aki-aki udah mau mampus diambil. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain. Diambil juga? Diambil juga. Kaosnya udah pada dengkle. Tulang iganya udah pada kelihatan, masih diambil juga. Tega ya? Tega, biduan mendingan lu jadi dongdot. Nah, bener. Cocok ini kalau dongdot. Emang kalau dongdot sama biduan lain, Mbak? Lah lain, kalau biduan menyang soek mulut atas. Tuh. Ini. Ditunjuk lagi. Kalau dongdot, Pak? Lu rasain aja. Tunjuk lagi nih. Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Kenapa, Pak? Mata lu bisa kekambingan lu. Ilok mata kekambingan kayak bagaimana? Lah itu yang hitamnya nggak ada, putih semua. Mati kali. Kata gua mau paeh kali. Iya. Kata dia ngeunah. Sial. Udah. Pak. Jadi dong nggak boleh jadi biduan. Nggak boleh, Bapak juara lu jadi biduan jelek semua. Biar bagus, nong masukin pesantren aja, Pak. Nah, itu baru coplok. Cocok. Iya. Benar. Iya, itu benar. Cocok. Kira-kira pesantren kalong apa pesantren yang mondok bawa beras 2 liter sama bebek 2 biji? Emang ada, Pak? Ada. Oh. Dulu mah pesantren dong disediainnya cuma beras 2 liter, bebek 2 biji. Sampai di pesantren tuh bebek dipiara, telurnya diambilin buat makan. Benar, benar. Zaman dulu, zaman sekarang mah orang kolokan. Iya, Pak. Baru masak aja biaya 600. Iya. Buat biaya makan, Iya. buat biaya tidur. Tuh, dulu mah bebek doang 2 modalnya. Jadi lu mau ngaji dong? Iya, Pak. Pesantren kalong. Benar Ya. itu anak perempuan mah, waduh. Tahu lu pesantren kalong? Enggak. Yang pergi habis maghrib pulang ntar jam 10, jam 11 pulang lagi ke rumah. Itu pesantren, Pak. Kalong namanya. Oh. Ngajinya begini, badua di atas ban. Ngeja. Badua di bawah bin. Tuh. Badua tidak penbun. Artinya? Ban dalam ditambel sama sabun. Bocor kali. Itu namanya ngaji cecurutan. Iya, cecurutan yang ngeja. Aduh. Keturutan ada juga juz amma. Ada lagi alif jabare el dal da pendu. Tuh. Kodok jengkel kadal ngadu. Kenapa jadi jengkel tuh kodok? Nggak kebagian duit. Ya ada biduan gua nggak dibagi sih. Kodok jengkel. Pelit biduan sama gua rencana. Gua mau nungguin aja pada pulang. Tapi di pesantren mah anak perempuan mah bela orang tua. Iya bela orang tua nong. Iya, Pak. Jadi kalau belanya kemana? Iya nanti kalau orang tua namanya udah nggak ada umur, Iya. anak perempuan mah biasanya waduh ngirimin doa sama orang tua. Oh diajin. Iya. Berarti anak gua setelah pinter ngaji nyumpahin gua mati. Enggak. Kalau misalkan pendek umur, pesantren bagus anak perempuan. Waduh mumpung mah. masih hidup dah gua bikin Iya. 16 jahitan ya anak. Apaan gua masih hidup disumpahin mati? Maksudnya biar bisa ngedoain Baba. Iya, masih hidup Oh ngedoa. Supaya Supaya baba saya kembali lagi ke jalan yang diredoin. Tuh. Yang lurus. Yang lurus atau kalau bengkok menong Kenapa, Pak? nyemplung baba. Udah ya nong. Iya, Pak. Lu baba mau tanya. Ya. Sebelum baba pulang ke Kelapa Dua, mau ngikut baba ke sono nong? Enggak ah. Ya ono juga kan malu juga biar matiri lu juga. Nggak mau. Di sini kan abang lu lagi di pesantren. Mau ke sono? Nggak mau, nong di sini aja. Nih ayam baba ya nong ya. Kenapa? Bunyinya tekukur, uduk, uduk. Gurih tuh. Tuh. Masa ayam? Ayam bunyinya tekukur. Gak ada. Bapak ngegendong ayam dulu. Hah? Tapi nong nggak digendong-gendong sama bapak. Enggak takut itu kan baru tumbuh bulu sawan. Sial, anak udah gede masih minta digendong. Gue beli beramari. Iya pak. Gue mau ajarin pukulnya anak. Ya jadi pukul. Sebab laki perempuan gak ada bedanya. Iya. Siapa tahu malam minggu dia jalan ke Tanjung Pasir. Kenapa? Digoda sama anak-anak pang. Anak apa? Pang. Anak apa? Pang. Ayo. Coba sekali lagi. Yang anting-antingnya kayak pelek sepeda ada loh. Oh, ada. Ada. Kalau malam minggu tuh ya. Iya. Pakai motor Vespa, segala botol aqua atap disangkut-sangkutin. Ban bekas ini. Anak apa itu? Anak pang. Gua lagi berdiri di jalanan liwat dia prepet. Waduh. Gua diterajang dia sampai kesewan. Ih, sawan kali. Iya, yang kaget. Iya, sawah. Belah mari. Iya, Pak. Diajarin pukul. Perhatiin Neng, waduh. Ah. Benar. Perhatiin tuh orang tua. Belotot mata kalau diajarin sama bapak. Belotot. Belotot. Iya, Bang. Bapak boleh dikata dikenal orang dari Sabang sampai Merauke. Anak abang? Digigit oke. Eh, Bapak nong setiap belajar ilmu yang bapak belajarin. Iya, Bang. Tiap pak malam nong. 40 hari 40 malam bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Lebih gurih dia mah. Lain uduk mah daun Tidak, salamnya. Oh, salamnya dimakan. Enggak, yang makan daun salam orang PA namanya. Coba jurus. Iya, Pak. Waduh. Wah, tuh mantep tuh. Udah ada modalnya tuh. Lu kenapa ngentiknya di bawah? Hei. Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentiknya ini membangunkan bulu roma. Asik. Aduh, jangan ya dong ngentiknya jangan di bawah ya. Iya, Pak. Yang benar coba. Tapi ngentiknya jangan di bawah. Iya, Pak. Nah, stop. Jangan ketawa. Gua bukan pacar lu. Kalau diajarin sama orang tua, cengengnya, cuy. Dipareksa. Anak udah emaknya nggak ada, diajarnya susah. Tangan yang lempeng. Tangan pada keriting begini. Malu si bungkusnya, bedongnya lagi kecil pakai keraras. Bedong anak pakai bujur jadi lempeng, perut nggak jembluk. Perempuan kalau perutnya jembluk pakai apa aja nggak pantes no. Emang ada? Ada no kayak temen baba orang keramat. Diam. Orang tua dianggap kayak pacar. Boleh baba megang tangan lu no? Hah? Ke situ. Nggak boleh. Boleh kali dikit aja. Enggak. Atuh baba jadi panjak di mana senangnya no? Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Mati baba bisa melotot no? Bisa jali. Boleh kali. Enggak. Boleh kali. Boleh kali. Ya kata mau gua anak kecil nangis. Boleh kali ya nong. Ini segini aja, Pak. Oh dikit aja. Nggak apa-apa. Yang kayak Di begitu sini aja tuh. letaknya. Waduh. Bapak mau kencang-kencang. Ketek lu bau jengkol. Tahuan aja dua mangkok habis. Kawin sama orang gerong kali ini. Diam. Coba nyengkernya mana? Tarik, tarik. Ya tarik. Kalau nggak ditarik ribet emang. Coba. Tangan bener tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang berbahaya no. Enggak. Walaupun anak nggak bisa ke situ-situ. Oh. Nggak bisa, sebab udah dewasa. Iya. Boleh ya, Nong? Lebarin, Pak. 1, 2, 3, iya. Ih, kenapa itu? Bau kampret kebakar. Ilok ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya itu begubel. Gelap sarang kampret mah. Iya, itu bukan sarang kampret. Apa tuh? Sarang pahlawan dari Goa Selaro. Oh, Begitu perang ditembak, Iya. masuk ke situ dia. Betah dah. Nggak keluar lagi dah. Betah dia di situ. Tarik. Sarboa, Iya, Pak. namanya ini anak yang pakai ingetan nama Iya, orang. bener. Iya, Selasa sama Rebo sama Jumat. Iya. Jadi namanya Sarboa. Bertemannya sama Rokiah lagi. Baba sekarang mau pulang ke rumah cing lu ke Kelapa Dua. Ah, Bapak mau ke sono. Iya. Sebab di sana juga Baba udah punya anak satu, you know. Iya, Lu Pak. ikut ya. Nggak mau. Lu mau di rumah? Nong nggak betah di sono. Ntar bilangin abang lu si Probaya. Iya. Kalau pulang, kalau dia nanyain Baba lagi di sono. Iya, Pak. Ya. Ah. Ayam Baba mari tuh. Ayam Baba namanya si Gambar. Bapak, itu ayam mendingan digeprek aja, Pak. Deh. Atau ntar ngadunya kelek, Bang. Ayam geprek lu. Pak. Bapak bagi duit, Pak. Kemarin Bapak udah kasih 70. Habis, Bapak. Anak kayak bapak kolotnya nih, bapak kolotnya. Tapi saya lihat kemarin tinggal goceng doang sih dia. Nih, nih. Tuh, orang tua mah sayang sama anak. Gua kalau nggak sayang sama anak gua, waduh. Iya, bono. Gua sayang kalau udah nggak sayang gua nggak pulang. Bapak! Aduh. Ini duit apaan, Pak? Itu 50. 50.000. Ya jajannya yang ringan-ringan aja, yang roti anget. 2.000-an, mana mau mengeri beli wadah. Peng, kuping. Roti anget 2.000-an bareng gua beli mah adem. Gua udah berisik, udah mau menggerib, kata gua mentar dulu ya ngasok. Bapak serba tahu yang viral-viral nih. Iya ya Nong ya. Iya, Pak. Udah, lo masuk. Ya. Masuk. Iya, Nong masuk. Kalau ada tetamu bilangin Bapak lagi di Kelapa Dua. Iya, Pak. Ya. Terus kalau ada yang mau ngelancong Nong gimana, Pak? Jangan, nggak boleh dah. Lu kemarin ada yang nemenin jarum bekas. Tapi gua nggak kasih. Yang udah nggak aktif di kelurahan gitu. Enggak, yang pakunya udah pada rontok. Jarum Timur. Masuk, masuk. Iya, Pak. Anak jodohnya di telapakan kaki ini anak. Yang mau mah banyak, guanya galak. Iya. Karena gua pilih yang latar belakangnya lu gak. Oh, yang sarjana hukum gitu ya, dokteran. Terus habis kan latar belakang. Yang latar belakangnya jadi gampang dijual. Pelataran. Baik, berangkat ke Kelapa Dua ke rumah istri muda. Kunci dulu, kunci. Oh, iya. Iya, gua lupa takut ngayap anak gua ya. Iya. Keceper. Jauh amat. Nyari-nyari tai, wal bana. meriah kieu. Hey. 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 Enggak. Siapa? Torolongan kok ke sono. Apa lu ketawa? Ayo terus. Kemana tukang kerobong nih? Di Keur kiih. Keur kiih. Kiih. Iya. Tak tung dung dang. Dut tak tung dung dang. Dut tak. Lemes setan. Nggak ada depannya iya. Monyet maboknya begitu ya. Siapa kayak jablay sih gua. Oh, kita ucapin banyak terima kasih dari Bang Usup yang punya PKLB. Ya Do ya? Iya. Dari Bang Usup. Dari Bang Usup yang punya PLKB. PLKB. Ih. Tak tong dung dang dudut, tak tong dung dang dudut. Mati bijai gua. Ih, kayak jablay kejepit. Tuh, iya dok. Iya. Banyak saudara, banyak teman, alhamdulillah dok. Saudara banyak di sini. Banyak. Besan gua juga ada. Namanya Bang Bule dok. Sama bulenya sama gua tes itu dok. Bulenya di Ih, mana? Bulenya nih di sini. Oh, rewel. Tuh saudara gua dok. Namanya Bang Bule ya. Itu saudara gua sama dok. Lu iseng bagaimana disebut bule? lu? Aduh, dok, ponakan gua dari mana baru Waduh, muncul. mana? Sehat dong. Aduh. Susan. Dari ponakan gua ya, neng apa lupa namanya gua lah. Nah. Grup PKLB juga dok. Iya, saking dia ngepennya sama gua ya dok. Jauh-jauh nyampe ke sini. Soalnya lu sering megang pulpen ya. Iya. Sering ngepen sama lu. Dua batang tak apa gua kumpulin, pagi mah penuh kantong gua. Anak siapa lagi kecil-kecil ini? Wah, Iqbal, ini rokok apa Iqbal? Waduh, dong. Atau ini mah pagi bibir gua kenceng. Buset, rokok sampai panjang begini. Serutu ya. Serutu apa ini mah? Rokok zaman sekarang rokok Mustika. Itu namanya Mustika. Mustika botak. Ini Mustika. Ini kenyot nih, no. Ah? Ini kenyot. Udah isep-isep. Masalah mulut aja ribut. Masa gua harus laporan ke RT? Lapor Pak RT, saya ribut dong sama tukang keset. Gara-gara apa, Le? Gara-gara bau mulut. Emang yang bau mulut siapa? Mulut dia sama mulut gua. Kita ucapin banyak terima kasih do ya. Iya. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa nikmatillah. Kantongilah melotot banyak pagi nggak bakal gua bagi. Gua sampai kayak jablay sih ngapa-ngapan. Dok. Iya. Ngomong-ngomong lu udah kenal sama gua? Belum. Belum kenal. Orang sini udah pada kenal semua. Apalagi yang pesta. Keluar. Iya. Dari dalam keluar nih joget-joget ngenalin nama enggak apa enggak, bagaimana gua mau kenal? Jadi lu belum kenal? Belum. Siapa emang nama lu? Nama gua? Iya. Bule. Apanya yang bule? Giginya. Lu geseng begitu bagaimana disebut bule? Gesengnya juga gua mah kalau siang, coba kalau malam lu lihat. Kelihatan? Nggak bakalan. Lu latihan rewel. Bagi-bagi apa ini tukang keset lagi? Anak mana ini tukang keset, Dok? Anak India dia. Orang India. Iya lagi menyelami musik Betawi nih. Dah, masa iya orang India main keset? Eh, lagi menyelami musik Betawi. Lihat aja matanya belok tuh. Tuh, Setiap yang matanya belok, orang India matanya belok-belok. Orang India. Buset, kemarin do tetangga gua matanya belok, kata Iya. gua orang India. Buset, perutnya gede, yang nggak tahu mah cacingan. Masa iya saya yang matanya belok orang India? Ih, si botak. Deh, omelin si Iqmal lu. Eh. Iqmal mana lu? Iqmal si sial. Apa lagi, Bang? Langsung. No ada lagi no. Oh no. Ah? Oh, no ada lagi. Oh no, orang lagi nonton muka gua tolol. Gua banyak saudara ya do. Iya. Alhamdulillah. Iya. Wah syukurillah dikasih rokok Ji Samsoek. Samsu. Ye, Samsu juga kalau nggak disoek mah nggak ngerokok tolol. Iya, itu namanya Ji Samsu. Iya, Ji Samsu. Yang Jangan. ano? Ini juga Ji Samsu do. Iya. Apanya do? Yang hitam Ji Samsu, yang kuning Ji Samsu bagaimana sih lu? Ji nggak bisa ngaca tuh. Yang Jangan nggak bisa baca tuh lu. Ji, jangan merokok merusak jantung. Tuh jantungnya tuh diperban ya. Coba dah, nih gua ajarin nih. Yang hitam sama yang kuning tuh lain. Tuh yang ono, yang kuning coba dah. Iya. Ini yang hitam aja dulu. Iya, yang hitam. Oh iya, Le. Iya apa ini? Dok? Udah rokok ini. Iya rokok apa Dok? itu, Dok? Rokok, iya rokok 234. Rokok 234. Rokok apa, Dok? Rokok Ji Samsu. Rokok Samsu. Iya. Iya, ada Iya benar. Samsu kan, Dok? Ada duitnya 20.000. Oh, Di, lumayan. tukar. Asin udah asin. Kan itu rokok gua. Hah? Rokok gua. Kan udah dikasih udah asin. Oh begitu. Iya. Ih, kata dia mah gua kuntilanak. Si botak. Kata dia mah gua topeng monyet kali. Ah, botak. Tuh dari Empodo ya. Topeng apa? Topeng botak lah. Nih, Dok. Iya. Kan lu udah tahu sama gua, Dok. Belum? Di. Nama gua. Wih, Bapak Hajat aja tahu nama gua. Iya, nama lu si Bule kan? Bule. Iya, lu udah tahu sama lu si apaan? Nih, begini, Dok. Iya. Sebetulnya nih gua mau curhat sama lu. Lu tahu orang curhat, Dok? Iya, tahu. Apaan curhat? Curhat. Iya, curhat. Cucur di napahat. Ih, keras amat itu cucur sampai dipahatin. Curhat itu kompromi. Oh, kompromi. Nih sebenarnya mah, Dok. Iya. Gua lagi ikut sama uwa gua. Lu kenal sama uwa gua, Dok? Oh. Lu Nama lagi kerja. Ya, gua lagi kerja sama uwa gua. Wah, lu tuh. Uwa gua nih. Namanya Wakilap, Dok. Wakilap. Iya, Dok. Wakilap dari tadi dong bilang. Kenal, Dok? Enggak. Bocah. Nggak kenal ketawa, tolol. Gua baru didong. Ah, tuh guanya bingung. Gua ikut sama uwa gua, Dok. Wakilap. Wakilap nih. Dulu, Dok. Wakilap. Nih Wakilap nih. Kan dulu mah dia punya istri yang di sono noh. Wakilap. Wakilap nih. Sekarang istrinya yang ono mati. Wakilap. Wakilap. Oh, wakilap tuh. Iya, dari teman. Kata dia ntar malam bola menang siapa menang? Atau yang Mas Hubin yang menang. Yang kalah mata amat gua juga nggak tahu. Ya kita ucapin banyak terima kasih do ya. Iya. Untung aja dok. Gua ikut uang gua nih. Wakilap. Wakilap. Kerja di sini nggak sendiri. Oh, berdua sama temen gua. Orang Bombay turunan India. Waduh. Ntar gua panggil dah lah. Orang India. Orang India. Ntar gua panggil. Panggil dah. Panggal nih gangsing. Panggil, panggil. Nel. Menel. Hey, Nih kesini nih. acale, Kacamata lu soek. acale kia mu menel madadal India hili kia pecak lele pakai jahe le. Nah. India biasa ngoyos di sawah. Tuh miu kucek-kucek mata li. Ayo kutak-kutak mata lu kalau nggak bangkak pe pagi. Jadi Orang India turunan Bombay. Bohe orangnya mah. Mitung kapiti kali sebab mia kia apa kai pen semi hare ajare Untuk Bapak Hajat, Bapak Mian, Ibu Anda. Nenek, nenek. Iya. Bapak Hajat, Ibu Hajat, ajari mitung kapiti kali sebang kia kia apa kai pen semi hare ajari Bapak Mian, Ibu Amna, yang punya hajat. Ya, terima kasih. Sum ki janemi janem ki ki Dulu kaitun ajine mere Sum ki janemi janem ki ki Dulu kaitun ajine mere Derepatume ajine mere ho. Dari Bapak Hajat kali ini. Ajari mitu kapiti kali sebab kia kia apa gai pen semi hare ajari piridisi. Makasih Bapak Hajat, Bapak Mian, Ibu Amna. Ibu Amnanya belum ngasih ini, baru Bapak Hajat ngasih rokok. Itu tadi barusan Ibu Aminah. Bukan uangnya itu mah. Abis Nenek lu. Nenek gua. Maknya siapa, bapaknya siapa? Nenek dari mana? Itu dari Bapak Hajat. Iya. Dikasih rokok apa? Bool. Bool. Bisa baca lo. Itu buktinya. Eh, bukan bool, ini mah knalpot bolong. Di on, On. Bool. Nih. Tuh, kalau itu apa bacanya? Pro. Pro apa? Surya. Emang, Dok? Hah? Bacanya pro Surya. Iya. Yang bener lu bisa baca nggak? Iya. Coba no baca no. Kirain tadi ada Neng Anita mau nyawer gitu. Kemana tadi Neng Anita ya? Nang hati nang. Nih, ini rokok apa, Dok? Pro. Mana? Ini. Surya tukang trompet. Oh, Surya. Oh, Iya. Surya tukang trompet. Surya tukang trompet. Atau nama Surya Ono ini mah bukan. Diucapin banyak terima kasih. Terima kasih Bapak Hajat. Semoga-moga banyak rezekinya. Semoga banyak rezekinya ya. Panjang Tadi ibu tadi yang tadi ngasih juga semoga dikasih sehat selalu. Ibu Dikasih apa itu? banyak rezeki Ibu yang ngasih duit aja pokoknya mah. Iya namanya. Dari Bapak Usup ya. Bapak ibu apa tadi? Nenek lu tadi. Dari- Gua tadi yang nanyain nenek apa? Terima kasih nenek lu. Moga-moga panjang umurnya nenek lu. Banyak rezekinya nenek lu. Eh nenek siapa? Katanya nenek lu. Lu ngomong yang benar, Cik. Gua mau- Tadi kan lu katanya itu nenek katanya. Iya nenek siapa? Nenek lu kan. Tuh kan gua ucapin terima kasih nenek lu. Moga-moga panjang umurnya nenek lu. Eh namanya bukan nenek lu. Lu tadi kan ngasih tahu tuh katanya nenek lu tuh. Bagaimana ngomongnya lu? Tuh. Itu mampu gua. Om lu eh bukan. Yang rumahnya di sini. Ajarim itu kapiti kali sebab nia-nia apigai pen semi hare. Ajari wiriditi. Bunani mana Bunani? Bunani, suruh nyawer. Bu Amna yang punya hajat. Siapa itu? Tengah-tengah. Lupa gua mah. Ajarim itu kapeti kali sebab nia-nia apegai pen semi hare. Ajari wiridisi. Siapa lihat tadi itu? Giliran sama duitnya lu kenal, orangnya nggak tahu. Oh, yang di sono yang manggil kita, yang lenong di pinggir kuburan Cina. Pak Pameli. Pameli, oh iya Pak Peler. Maaf Pere, maaf Bule. Orang Pameli. Kalau di daerah Karonyo mah peli itu apa, Pule? Itu di sono di Bentong Tolol. Diucapin. Iya Pameli, terima kasih Pameli. Terima Meli kasih. naon, meli naon. Enggak, Terima kasih Pameli. terima kasih Pameli. Tuh, meli naon. Meli naon. Ibu Mina mana mau disuruh nyawer tuh datang-datang tadi. Orang namanya Pameli si Meli naon. Ucapin banyak terima kasih. Iya Pameli, terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah. Kalau ada mah tambahin lagi lah. Idi, minta aja itu mah. Buat yayasan besok. Emang Bentong ada yayasan segala. Hei, kan gua nih naik panggung harus pakai badak. Jangan pakai badak, lu pakai gajah. Bedak bencong edan. Oh iya pakai bedak. Gua mah kalau ngomong lu gegep bule. Ya, emang muka gua obeng. Abis lu mah kalau ngomong sampai melotot-melotot jadi gua gegep. Iya tuh kalau merem mah ditinggal lari gua sama lu. Macam-macam aja. Nih. Lu tahu sendiri, kita kerja sekarang ikut UA beda ya sama yang dulu. Yang dulu mah, iya kan? Ini makan yang baru. Gua kita. Apa tunjuk-tunjuk? Kayak dukun. Bule. Bule. Lu kok begini-begini? Makanya. Apa yang dikecek-kecek? Ser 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 ser. Kalau ngomong kapan matanya melotot tapi. Kenapa berhenti? Terusin. Tojok terus. Belum nyampe udah lemes. Berani sama saya? Oh, maaf, Bu. Pakai nunjuk-nunjuk ke dapur. Ngomong aja orang mah wah gitu. Gua kan nggak berani kalau ada orangnya. Nggak berani, nggak berani. Di sini jangan macam-macam. Semacam aja nggak berubah-berubah. Emang kita bunglon. Kalau saya ngomong dengerin. Atau ini juga masa tuh kuping tuh masang. Wah mama sewot mulu sama kita. Apa? Kenapa benci sama saya? Tuh, enggak lah, masa saya benci sama Wak, saya sayang. Nih kalau ngelihat dia saya pengen muntah nih. Beneran. Mamang makan nasi putih kan di rumah saya. Tuh di rumah lu mah nasinya hijau, bencong gila. Kuning-kuning itu mana nasi kuning. Rumahnya kalau ngeliat saya mukanya pada ditekuk, kenapa? Emang saya bango mabok ditekuk. Kata dia mah gua mau bango kali diketekuk. Atau masa ya gua ngomong begini aja muka gua. Nih ngadepnya kemari, nih uangnya di mari, ngadepnya jangan ke sana. Iya saya sarwan. Sarwan kenapa? Enggak apa-apa, Wak. Yaelah, ngomong sama saya melotot. Ya kalau melorot rumah saya ditinggal lari. Nih suami saya belum pulang nih. Kemana nih? Tahu amat satu. Biasa wama. Apa? Berani? Berani sama saya? Tonjok wah bentong gila ini. Bu Menel, kalau saya pecat kerja di sini, kerja kemana? Sekarang mau kemana? Mau dipecat di sini mau kerja di mana lu? Nggak bakal diajak no sama Pak Saibul Hajat ngelektor, nggak bakal. Bentong males. Iya, lu berani di belakang saya. Alasan, alasan. Pakai nyontoin lagi. Hoi, jangan begitu lu ntar lu. Hoi, pulang jalan mana lu? Jalan JP mati disekat sama dia. Ye, lewat JP mati lu dia. Ya, Wak. Ini anak saya kemana? Nih, anak saya paling cantik. Ini anak kebanyakan makan kopan babi kali ini. Sampai melar begini. Atuh gua mah nih perut sama tete gedean perut. Mang. Ya, tertolol gua sampai ngiler. Wah, sawan bener. Mamang. Pasti dia bangun pempesnya udah banjir kalau diganti pempes sama gua. Aduh. How are you? Hah? Hai, how are you? How are you? How are you? What is this? Apa itu how are you apa? Nggak tahu aing ping. Apa itu? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris sih wasusu pisudurinas itu mengaji. Minal jinnati wanas. Betong gila. Hah? Tadi ngomong apa? Bro siapa yang gede? Bro siapa yang gede? Merasa nggak bronya gede? Bodoh. Kalau nggak merasa jangan marah. Anak kesayangan saya, Mang. Ini kurang bedong. Biarin. Orang mah bedong. Akibat bapak kilatnya suka main ayam aja, buktinya anaknya kayak anak ayam. Jangan suka usil, bro dia. Pakai usil, mentang-mentang bronya kecil. Ma, ada apa nak? Atau enak kan juga bro gede ya, Naik kuda tugel can. Maju kagak. Pendek alam. Iya. Panggil no, dipanggil no. Oh. Ini siapa? Wih, berisik. Ya kalau begini nih ngadu ayamnya kalah nih dia. Itu ngomong pakai tenaga dalam. Nanyain gua aja melotot-melotot. Balik lagi deh, kalau bukan gua pencet. Iya. Aduh, dia ngomongnya begitu. 3 kali juga sember gua. Waduh, gua bawa oleh-oleh. Campur racun. Mari. Baru pulang, Pak. Iya. Aduh, lu Mila. Kangen sama bapak no? Kangen katanya. Aduh, kalau kenapa nggak nge-WA? Tadi saya di pojokan nge-WA. Anak gua kangen lo harusnya mah nge-WA. Tadi kan di pagar 2 kali nge-WA. Ini anak kesayangan gua. Aduh, tadi kan 2 kali. Ini lahirnya aja di rumah sakit Silohan. Tadi saya ngobel 2 kali, pengen beliin flair katanya. Oh iya, ini udah dibeliin. Ini beneran flair. Ini flair. Woi, aduh, lu ngomong. Lah anak saya mah masih kecil, Mang. Ah? Aduh, anak mah jangan diajarin ngomong flair chicken. Tapi gua kepleset. Daripada flair chicken mah anggur. Iya, nang ayam diteriguin. Bukan flair chicken. Namanya itu flair bencong. Nggak ada kabar apa-apa Kamisa. Kagak ada, alhamdulillah. Lu nggak kenal sama bini gua. Biarnya panggil lu manggil ibu-ibu aja, namanya si Kamisa. Siapa namanya, Wak? Kamisa. Oh, Kamisa. Iya. Bukan Ibu Mina. Bukan. Ini. Makanan buatmu. Iya. Buat siapa? Pak, saya mau nanya, jangan marah gua ya. Iya. Wak Kamisa orang mana? Orang Kelapa Dua, tukang kopi tadinya. Katanya orang JB. Iya. Aduh. Tuh, makan tuh. Emaknya salah. Ngomong JP, JB. Ada sayapnya nggak apa-apa. Yang nggak ada sayapnya mah dia. Iya. Tapi ayam itu udah nggak ada bulunya, Nong. Udah dibuang. Jadi nggak ada tamu yang datang kemari? Kagak ada. Iya. Matangin apa lu? Oh, matangin ceker ayam. Oh. Gua mau makan dulu ya. Makan saya minta duit dulu lah. Saya mau belanja. Ini siapa ini bawa-bawa? Ini ayam gua si Gambar namanya. Si Gambar. Iya, gua mau makan. Biarin ada bayamnya juga. Ayam melulu. Yang diperhatiin, saya emang gak diperhatiin sama abang. Tuh. Saya mah cemburu sama ayam juga. Sama ayam cemburu itu. Itu ayam yang dipanggul-panggul. Gua mah enggak. Atuh ini hobiku. Bang, sekali-sekali saya diopenin, Bang. Saya celentang miring gak diopen-openin. Kalau saya mau main sama orang, mau marah, cemburu. Ini perempuan mulut. Saya nggak dipakai-pakai, lu ngatain. Laki apa monyong-monyong. Si Dede pengen punya adek atau orang mau pakai sedikit kayak apa kalau enak mah terusin. Atuh gua tadi dari Bodeman udah beli irek 4. Habis kepulesan bagaimana? Kalau orang kepulesan. Ayam melulu yang dipegang-pegang, saya mah nggak dipegang-pegang mah, Bang. Ih, udah jangan suka gede ambak ya, Nong. Jauh sama rezeki. Malu bilangin Mila, malu. Atau bukan ini emak nih, pakai sifat, pakai bedak nggak dicium-cium sama bapak lu. Ya elah, udah aja. Ini anak bedong anak salah. Bapak kenapa? Tuh dibedongnya sama emak. Malu bedongin atau gua masa yang bedongin anak atau malu. Lu bedongnya pakai apa? Ya pakai ini bang, pakai kain. Abang pernah ngebantuin. Kain pada soek dipakai bedong. Udah jeblok. Nih begini ya. Iya. Gua hari ini ada undangan main di Amprak Pasir. Lu ngadu ayam lagi. Dela baru gak pulang. Mau pergi lagi? Gua pergi lagi, ntar gua pulang. Ya. Atau saya kapan dipakainya? Dia kata bersendal kali. Udah ntar juga gua pulang. Bukan, saya udah dingin. Ini hari gua mau pulang ke sini, ya. Udah, gua mau berangkat lagi. Gua nggak bakal lama, ya. Ya ilah, tuh tadi mah sebentar kayak apa dulu? Iya, udah. Jam tangan lu, jam Ya udah, hati-hati ya, Pak. Gua mau berangkat lagi. Iya. Le, gua titip. Walau di rumah. Ya, makanya kalau mau ngadu ayam bawaannya lain-lain. Iya. Ya udah. Tenang. Hati-hati ya Bang ya di jalan ya. Mang. Ya, Wak. Saya mau masak dulu ya. Ya udah kalau mau masak mah dah. Iya, ntar kalau pulang kan udah matang nasi. Iya. Ayo, Nak. Nel. Nih. Sekarang lu beres-beres di belakang ya. Namanya Wak kita kan namanya orang terkenal. Di mana temennya itu pasti ngadu ayam. Takutnya ntar Wak kesini ada yang nyamper ngadu ayam. Lu bilangin gua, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ais, Ujang baru nyampe. Nel. Kenapa nggak ngasih tahu dulu? Seharusnya ngobrol dulu. Lah kan saya nggak punya handphone. Oh iya ya, kalau di Kobong nggak punya. Atuh pantas mah dari siapa? Itu si Adit. Mamang. Saya Mang. Purbaya? Purbaya, Mang. Buset, atuh buset orang mah kalau mau pulang atuh mau bilang sama Mamang. Saya ntar dibawain mobil. Saya kangen, Mang. Saya udah pulang ke sana ke rumah tua. Yang sono. Iya, tapi bapak nggak ada. Iya, kata adek saya katanya berangkatnya ke sini. Tuh bapak lu mah tiap hari juga di sini, orang mah di sono adek lu doang. Adek lu dibawa ke sini nggak mau. Agak. Ini ngomong-ngomong saya kangen ini ngomong-ngomong ada ini bapak saya. Purbaya. Iya, Mang. Kebetulan bapak lu tadi pulang, cuma sekarang berangkat lagi ngadu ayam. Tiap hari kerjaannya begitu mulu. No, sampai malu no. Iya. Encing saya? Iya, encing lu. Sampai ngomel. Tuh. Ini ya. Sekarang mah yang ada cuma encing lu. Encing ada? Anjing mah ada di. Bilangin dah Purbaya nyampe. Oh, udah deh, ntar gua bilangin. Duduk. Ya. Udah nggak usah menel. Saya kangen sama keluarga. Kangen juga sama yang di sini, sama encing saya. Ya kan? Ya selama ini saya dari kecil siapa? Baru ini. Cing. Si Purbaya. Ini si Purbaya. Ih, bukan ini mah. Sekarang mah ganteng. Malu aja dia. Dulu mah kecil. Iya, dulu mah kecil. Iya, saya Cing. Saya Purbaya. Ini Purbaya nih. Iya, benar. Purbaya, iya. Aduh, gantengnya. Kangen sama Cing, udah lama nggak ketemu waktu saya. Kangen ya? Iya. Iya, dulu ke sono kan masih kecil. Sekarang mah rambutnya juga panjang, nggak dicukur-cukur kalau di Kobong mah iya. Iya. Oh, nggak boleh emang? Nggak boleh, kalau di Kobong mah nggak boleh dicukur. Kecuali yang bandel dibotakin ya. Kecuali yang bandel. Ini ngomong-ngomong, ini bapak saya ada, Cing. Bapak lu? Iya. Baru pulang udah pergi lagi. Ngadu ayam. Ai. Ini saya gimana? Susah ya? Bilanginnya. Saya bingung, Cing. Ngomong-ngomong udah makan? Makan sih belum. Belum? Belum. Tadi dikasih ongkos tadi tuh sama Bang Iqmal yang punya PKLB buat ongkos saya jajanin tadi din cilok. Oh, Mang. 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 Ambu Menel. Anak saya ajak ke dalam kasih makan. Oh iya, kebetulan si Menel juga baru masak. Nah, iya. Mau makan. Saya lapar. Iya, Iya. Salah aja. Ini makan dulu ya Purbaya ya. Ya. Dulu mah jelek si Purbaya. Begitu udah gede, aduh gantengnya. Salah pilih saya, atau begitu mama anaknya. Nggak mau sama bapaknya. Udah peot bapaknya mah. Tenaganya kurang. Kata saya lagi, kata dia udah. Lagi udah, ya. Atau begitu mama anaknya. Aduh, salah pilih saya. Aduh, Purbaya, Purbaya. Emang salah milihnya. Salah, dulu mah saya sama anaknya lah. Ye, mendingan sama tukang goong. Ah? Tukang goong. Gonggong siapa? Itu, waduh, dia mah perabotannya. Duda dia. Wow, dia mah pokoknya. Ada bininya? Hah? Ada bininya? Wah, kagak, dia mah. Masih- Purbaya. Udah makan? Makan sama semur jengkol saya cing tadi. Menel tahuan aja selera saya sama sambel. Oh, sama sambel ya? Suka ya? Saya suka banget cing. Di sana mondok kira-kira betah. Ya sebenarnya dibilang betah juga enggak, dibilang enggak juga betah. Karena sudah memang amanat. Kangen sama keluarga, makanya saya pamit sama bu guru, apa guru. Kangen sama cing, kangen juga sama orang tua saya. Gitu cing. Lah iya, lu kangen sama babalu, babalunya lagi pergi, tunggu aja. Siapa tahu ntar pulang Nah, ya. itu cing maksud Nih, saya. Kalau bisa mah jangan manggil encing ngapa? Emang apa cing? Panggil aja Ida. Mana mungkin, Cing kan istrinya dia orang tua saya, nggak mungkin saya panggil namanya. Apa kata orang lain nanti Cing? Ah, kurang deket, kalau panggil Ida kan deket. Mana mungkin Cing? Lu anget amat Purbaya. Di mana-mana walaupun kita Bapak lu mah dingin. Lu mah anget. Jangan deket-deket Cing, nggak enak Cing, banyak orang. Ada merah, ada bule Cing. Kenapa? Nggak baik Cing, nanti ada orang melihat. Apa kata orang nanti kalau Nggak ada, nggak ada orang. Ambu Mena di belakang, bule di belakang. Ini mah kembang melati, wangi. Bener Cing, tapi seenggak-enggaknya di sini kan ada Menel, ada Mang Bule. Kalau Cing deket-deket dengan saya apa ntar kata orang? Kan nggak bagus, nggak. Welah, sebodoh amat. Apa kata orang elu? Woi, Purbaya. Sini. Nggak boleh Cing. Gue dingin, Tapi ini nggak boleh sama sekali. Ini hukumnya haram, nggak boleh Cing. Kalau gue deket lu anget. Ah, Cing bisa aja. Iya beda tahu sama bapak lu. Ih, bapak lu mah dingin, bapak lu mah tuh. Tuh. Jangan, Cing. Rasanya kelain tahu. Cing maaf, ampura. Wah, masak kopi, gasnya habis. Habis. Iya. Udah beli ke Beduyut sana. Ye. Atau kesini lagi juga lenong udahan. Jadi beli dulu. Beli dulu. Ya udah kalau gitu, Wak. Iya. Tunggunya. Setidak-tidaknya di sini kan ada Menel sama ada Bule, ada juga ponakan saya juga atau adik saya. Nggak sepantasnya Cing berbicara atau demikian kepada saya. Udah ya Cing ya, saya pengen makan dulu. Iya, tar dulu. Nih, gue mau nanya ya sama lu ya. Iya Cing. Emang lu di sana lu punya pacar lu? Pacar mah nggak punya Cing. Ya, Di tapi ngomong-ngomong, pemondokan. Cing, ini nggak boleh. Lupa atuh lupa mah. Jangan. Perlu apa mang ingat pen. Iya. Lu terus mau tunangan sama dia? Saya kan nggak punya pacar Cing. Ah? Kobong. Lu mau tunangan sama dia? Tunangan yang mana Cing? Purbaya. Ini gerah amat ini Purbaya. Cing, jangan Cing. Nggak baik kayak gitu Cing. Aduh, gerah ini. Aduh, ada semut ini. Cing, Purbaya. jangan. Aduh, ada semut. Tuh, Purbaya. Nih, tolongin nih. Nih ada semut nih. Nih, di mari nih ada semut nih. Semut apa, Wak? Ah, Mana semutnya? semut rangge. Mana, Wak? Mana semutnya, Wak? Di sini nih. Nih di mari nih. Mana banyak semut? Pilok semut ke situ-situ. Semut kecil. Gua nggak mau bilang ke si Purbaya. Ah, Bukan ke lo. Kan tadi saya udah ngepel, udah apa, udah bersih, udah disemprot pakai baygon. Tahu ini ada semut ini. Waduh, Bool, ada semut bool. Nggak cebok kenapa kali. Iya, ganggu aja nih. Nggak boleh gue senang, siaran, jangan. Cing. Encing kan boleh dikatakan Nih ibu semut nih saya. belah mari Jangan, nih. Cing, jangan. Nggak baik. Encing. Atuh lu dilihat apa? Gua mah nggak burik ini gua mah bening. Bener ke situ mah paling tidak kan Cing kan orang tua saya mana mungkin saya bisa melirik begitu. Kalau wanita lain mungkin saya sedikit banyak bisa melihat. Encing kan orang tua saya walaupun bukan ibu aslinya saya. Tuh, saya diajarkan sama guru saya seperti itu, Cing. Nggak boleh. Yang apalagi Encing itu orang tua saya. Walaupun memang bukan ibu kandung saya. Udah jangan ngomong apa-apa nih. Lu ada yang mau tahu, ada yang demen, Saya, ada yang suka sama Purbaya, ada yang cinta. Maksud Encing? Ya kalau disampak mah kelewat, kalau diludahin mah nyampe. Disampak kelewat tapi diludahin nyampe. Iya. Ada Encing doang di sini Lah sendiri. itu lu tahu. Gua suka sama lu Purbaya, gua Cing. cinta sama lu. Jangan, Cing. Walaupun Encing cinta sama saya, tapi saya selaku anak Encing tidak baik apa kata orang nanti. Lah jangan manggil encing napa, manggilnya Ida. Jangan, Cing, nggak baik. Manggil Ida. Aduh. Udah, Cing. Hah? Udah. Kenapa? Sekarang gini, Cing. Encing kan encing saya. Mana mungkin seorang encing bisa naksir sama anaknya walaupun saya ini anak. Kenceng pipi lu mah. Pipi bapak lu mah lembek. Ampura, Cing. Istighfar, Cing, istighfar. Sedih rasa hatiku ditinggalkan kau jauh. Purbaya mau ya? Ini Ida loh. Purbaya. Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku oh kasih senyuman masa lalu. Aku nanti-nanti, lamalah sudah daku menantikan janjimu yang kau berikan padaku. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Purbaya. Cing, sadar, Cing, sadar, Cing. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Kenapa? Walaupun 1000 kali Encing merayu Purbaya. Cing Ida ah, Ida, Ida. Cing, jangan deket-deket, nggak baik. Tapi tetap ada Kenapa? Baiklah, baik. Gemes gua. Ih. Istighfar, istighfar. Wah. Ah. Gua main ucing-ucingan. Itu ada laler menclok di hidungnya. Lu nggak mandi ya? Itu ada laler. Mama ganggu mulu. Istighfar, istighfar. Iya. Astagfirullahaladzim. Iya. Sebentar saya mau bicara. Cing, Kenapa? sekarang begini. Mau Purbaya pengen bicara sama Encing. diajarin ntar ya. Iya, Lu iya, di bawah, Cing, iya. gua di atas. Iya. Tolong saya dengarkan saya untuk bicara, Cing, ya. Hah? Tolong dengarkan saya Oh, untuk mau bicara. ngomong. Iya. Udah ngomong jangan lama-lama. Sekarang begini, Cing. 1000 kali encing merayu Purbaya tetap pendirian pada encing. Tapi saya pesan sama Bapak, kalau seandainya Bapak pulang tunggu, saya tunggu di pohon kelapa ya, Cing. Weh, weh, Purbaya, Purbaya. Purbaya. Ih, sial. Ada. Siapa itu? Sirik tuh tetangga. Kepo. Cintanya ditolak nyurakin. Gua mah nggak mau, malu. Gua maunya Mas Purbaya. Alah, dikasih enak nggak mau. Kapan lagi lu? Kesempetan, bapak lu nggak ada ngadu ayam. Nah, gua nggak diair-airin. Gua pengen diairin sama lu Purbaya. Pengen ngerasain bujangan kayak bagaimana gitu. Yeay. Sirik tetangga. Kayak nyurak-nyurakin. Siap, jangan. Siapa? Nyurakin siapa? Mana yang di depan lo? Kemana, Wak? Nggak tahu. Emang gua kemasukan apa ini, Wak? Masuk. Si Purbaya kemana, Wak? Nggak tahu. Tapi bentong gila. Ngeledek ya? Ngeledek saya ya? Ya belencong. Purbaya, gua nggak kalah akal sama lu. Ntar kalau bapak lu pulang, gua aduin bahwa gua diperkosa sama lu, Purbaya. Tunggu pembalasan gua. Ayam udah dipakai beri satu, pakai lari. Suwe bener lu. Tapi ada. Malu. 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 Ah, nggak ada orang, duit gua nggak ada. Ayam gua ngadu kele, duit gua udah 400.000 habis. Malu. Malu. Mana si bule? Mana bule? Malu. Aduh bang, bang, saya pada soek bang. Aduh bang. Kenapa lo? Nasib malang, ya nasib malang begini rasanya. Tidak disangka jadi begini. Badan hidup rasanya mati. Sakit amat kena duri. Siapa yang ganggu bini gua? Durinya patah di dalam tulang. Sakit amat saya punya diri. Baru bercinta diambil orang. Kenapa lu gua pulang adu ayam bukan nyediain kopi nangis? Aduh, pada soek bang. Nggak bisa bangun kebanyakan. Kenapa? Kenapa? Aduh. Kenapa ini, Wak? Kenapa? Aduh. Kenapa? Nggak tahu. Katakan padanya. Aku cinta padamu. Enggak, malu mah jelek. Kenapa? Kenapa, Ding? Saya pada soek. Soalnya kesangkut pagar. Aduh. Ih, kenapa bini gua? Kenapa bini gua? Aduh, sakit. Kenapa lu, Long? Lu ngomong yang bener, gua lagi barsadi. Bukan barsadi tapi bersidu. Kenapa, Aduh. Kenapa, Nong? Aduh, kebanyakan. Aduh. Kebanyakan semua. Kebanyakan makan Indomie. Tadi si Purbaya pulang. Si Purbaya pulang. Ada kenapa lu nggak belang-belang? Saya baru belang-belang ngecek juga belum. Nggak bilang. Orang kalau si Purbaya pulang kasih tahu sama gua. Tadi mau nge-WA gitu. Oh, Kenapa lu si Purbaya pulang? Tadi saya mau mandi. Terus? Terus baju saya dibukain. Lu buka baju, ya orang mau mandi buka baju lah. Aduh, saya diperkosa. Siapa yang memperkosa? Purbaya. Si Purbaya? Iya. Saya nggak mau dipaksa, Bang. Sabar, sabar. Mana si Purbaya? Itu pitona. Piring pinggan sama ratanya. Purbaya. Pohon selasi di alun-alun. Sakit, Bang. Piring pinggan, aduh saya. Piringlah pinggan, aduh saya memang apa rasanya. Kalau ditinggal, kalau ditinggal, Kenapa lu kenapa? aduh saya, apa rasanya? Saya mau pulang ke rumah saudara saya ya Pak. Jangan, jangan, jangan pulang. Saya udah malu, udah kotor. Jangan lu yang paling gua sayang. Nah, si Purbaya pulang, lu lagi mandi. Lalu lu diperkosa. Diperkosa 3 kali. Aih, mati dah gua. Yelah jagoan loyo. Ih, loyo juga ini mah masalah-masalah. Itu pitona, pitona, kalau bilang pitona. Saya mau pulang aja ke rumah saudara saya. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan, jangan. Saya malu Bang, udah kotor Bang. Mana dia si Purbaya, mana, mana? Si Purbayanya di pohon kelapa. Si Le, lu Purbayanya bagaimana di ini? pohon kelapa. Bang, muji, muji, muji. Oh, aduh, aduh, aduh. Tukang keromong sakit. Sakit. Mendingan mampus kalian dah. Ini kenapa ini? Lu bagaimana, Le, lu? Oh ya, orang yang ribut masa gue yang ditangkap. Ada. Ini ada apa, Bang? Ribut-ribut keluarga Lu jangan bilang ada apa-apa. Lu kan temen gua lo. Waduh, iya bener. Setan lu. Biasa nangkring emang bener. Nangkringnya bisaan demi itu. Udah masuk ke dalam, ke dalam, ke dalam. Iya Bang. Ke dalam tutupin itu perabotan lu. Iya Bang. Itu kenapa Pada itu lapeng lagi. Nggak ada. Ambak-ambakan begitu, Bang? Ini apa asal mulanya ini empok mau di... Waduh, abang itu pasukin dulu, Bang. Pasukin. Nggak bakal gua masukin. Atuh, Gua lagi keadaan musibah lu tahu. Lu kan tahu kalau punya anak gua adalah si Purbaya. iya, Yang sedang pesantren di bagian daerah Bogor. bener, Bang. Lah, terus? Emaknya dia kan udah meninggal. Iya. Dia pulang ke sono, ke Bodaman Betak nggak ada. Dia pulang kemari ke Jadi Kelapa Dua. ke Kelapa Dua. Iya, Si Purbaya. betul. Lah terus Pengakuan emaknya. Begitu dia pulang, emaknya lagi mandi. Iya. Kenapa diperkosa sama si Wah, Purbaya? astaga jingga. Bang, bang. Bang. Burung gua lagi pilek ditekap. Subuh-subuh. Bang, si Bule kalau subuh-subuh bangun. Sabar, wah, sabar, wah, sabar. Lo taunya sabar. Kalau sawah dijual gue masih nggak nahan. Tapi kalau perabotan. Sedap tuh. Ceple Arjun kabar. Waduh. Lo kawan gua sepiring makan. Peribahasa kata rokok satu sarang sepotong. Bener bang. Enggak kebagian emang. Itu nggak diludahin lagi bang. Kalau lo mau bela gua, si Probaya anak gua. Jadi begini bang. Yang namanya saya bela pati dengan abang. Ya. Apalagi abang ada kesusahan dibikin kecewa. Ah. Ini asal mulanya ini anak abang sendiri yang bikin kurang ajar. Gua jual sawah di blok 9 boleh. Gua buat ngongkosin dia pesantren. Kenapa dia sampai tega mau memperkosa cicingnya itu? Betul. Waduh, bener-bener ilmunya nggak dimanfaatin itu. Gua perintah lu sekarang, lu cari si Probaya ada di kebun kelapa. Jadi dia ada di kebun kelapa? Iya. Lu matiin si Probaya. Jun, Ber, perintah abang. Kalau kita kagak nurut pasti kita yang mati dengan abang kita. Si Purbaya udah bikin kecewa abang. Percuma dia mondok. Hah? Di pesantren di ilmu agama nggak ada dimanfaatin. Kelakuan yang nggak baik bang. Saya pamit. Ayo. Saya berangkat ke kebun pulau. Lu teng-teng kepalanya. Anak tinggal anak kalau dia dua raka sama orang tua. Itu bang. Matiin. Saya pamit. Resiko ada di gua. Ayo, Ber. Kita teng-teng kepala si Purbaya. Permisi bang. Ya, bye-bye. Bule. Anak gua si Probaya. Bukan sedikit harta gua boleh ngongkosin dia pesantren. Kenapa pulang dia memperkosa bini gua? Saya juga nggak tahu, Wak. Nggak tahu. Wih. Di rumah lu kagak tahu. Iya, Wak. Lu liatin, ntar diteng-teng kepalanya sama temen gua. Si Purbaya mau dibunuh. Gua bunuh. Anak banyak di jalanan. Tapi itu mah anak plastik. Aduh, ye, anak bener ini mah. Ya, ayo kita tunggu. Bahaya dah. Ingat waktu kecil, saya sering diajak ke pohon kelapa ini. Waktu saya haus dipetikin sama bapak yang muda untuk rasa haus saya. Ya, karena ini hari sama hari-hari semakin sore, saya tetap akan tunggu mudah-mudahan bapak saya bisa nyusul di pohon kelapa ini. Saya kangen, Pak. Kenapa Bapak kemari, Pak? Tapi apa boleh buat? Sekarang bapak saya udah punya istri. Tingkah laku seperti ini yang tidak mungkin saya akan lupakan. Kalau begitu saya tunggu di bawah saung sana aja pelan-pelan. Mungkin saya sampai nanti di sana. Saya tidak menyangka juga tidak menduga. Kenapa saya atau cing saya bisa melakukan hal yang sedemikian rupa? Karena itu adalah di luar nalar. Saya tunggu orang tua saya di pohon kelapa sebelah sana untuk bernaung dan menunggu bapak saya. Kalau balik mandi sepanjang hari. Halo, halo. Hari sudah semakin sore, tapi bapak saya belum juga nyusul. Apa mungkin orang tua saya nggak kangen kepada saya? Tapi nggak jadi masalah. Sampai kapanpun saya akan tunggu orang tua saya di pohon kelapa. Biar semuanya saya bisa pulang kembali dan ada orang tua saya nanti di rumah. Setiap hari. Tapi saya bingung bagaimana. Lagi bingung bagaimana. Sedih mana setiap hari. Sungguh bagus di kembang waru. Kembang kenangan itu bayangan. Kalau sungguh bagus dapat yang baru. Sungguh bagus dapat yang baru. Dapat yang lama dibuang jangan. Halo, halo. Sudah sampai saya di kebun kelapa. Rasa haus dan dahaga dan rasa kangen kepada orang tua Bapak Kilap. Kalau mungkin dia kangen kepada saya, pasti dia akan menyusul. Di sana ada sebuah gubuk atau ranggon. Lebih baik saya bernaung di sana sambil menunggu Bapak Kilap atau orang tua saya. Ya janda saya. Gua perkosa bunting lu, Re. Gua janda begini cakepnya gua. Enak aja di janda lah punya laki meribet. Asal mau nonton lenong, nete dulu. Gak kasih nete marah-marah. Emang gua motor Marjuki gua. Apa tidak lu demen gua, sorry. Gua mau nggak mau kayak numpang suling. Gua mah janda murah, cenggo hayu 2000 hayu. 2000 saya jertot udahan lah. Cakep lo ya? Siapa? Gua. Siapa cakep? Gua. Abang cakep. Dia abang. Udah perempuan abang. Perempuan. Perempuan gua. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Emang gua pudisang. Lagian perempuan, orang perempuan mah. Iya. Adanya nonjol 2 biji. Ini kempes bagaimana disebut perempuan? Ada yang nete, pengen nete lu kudu ke sini di bawah dong ini. Oh, ada di bawah. Ini. Oh, ada 3 itu. Tinggal lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego kan potong. Mari saya motong. Aduh mati lu yang motong mah. Ini sebenarnya siapa ini? Mas Aman do gua. Oh. Mas Aman. Iya. Ma. Ah. Iya. Mas Aman ya? Iya. Oh, mata ma ada 4 itu. Mana mata? Itu. Bukan mata ini mah. Apa? Lato-lato. Yeah. Kesel lah, dok lah gua hidup lah. Aduh, ini baru saya nengetin ini emak. Ini mulut emak kuncup amat ini. Gua bol bebek. Mulut lancip. Udah tua dok gua. Oh. Punya laki gua ceraiin dok. Lah kenapa diceraiin? Yang pertama kalau pengen nggak ngurus dok. Nggak ngurus apa? Asar ayu menggerip ayu. Waduh. Tuh, yang pertama mah kerjanya hahe hahe. Oh, kenapa tuh? Itu yang umur 70. Oh, 70. Iya. Gua ceraiin. Diceraiin. Gua kawin lagi umur 40 dok. Lu kerjanya kenceng dok. Bagaimana? Begini. Oh, yang umur 70 tuh ya. Sampai ke ujung ranjang gua didorong tuh. Yang umur 70 tuh. 40. Yang umur nih 70 mah. Hahe, hahe. Yang umur 40 tuh nih, ya. 40 dah nih. Tuh, yang tua tuh ya. Umur 40. Ih, yang tua mah nih. Ah, he, ah, he. Tuh, yang umur 40 tuh ya. Nih, 40 mana? Itu yang 70. Udah. Udah begitu dong, kawin, Iya. nikah.